Emixweni wa namuntlha vamakwerhu ni rhandza ku mi xeweta hi vito lerikulukumba ra hosi ya hina Yesu Kreste. Ku rhula a ku ve na n'wina. A hi khongeleni. Eka wena Xikwembu xa matimba hinkwawo, eka wena Xikwembu n'wini wa hinkwaswo, Yehovha emixweni wa namuntlha. Vulavula hi nomo wa mina, hi ri malandza ya wena hi le ku ku yingiseni. Amen. Vamakwerhu a hi yeni hi ya hlaya swin'we ebukwini ya Yeremiya ku avanyisa ka 7, chapter 7. Hi ta hlaya kusukela eka verse 1 hi ya fika eka verse 3. Nhlokomhaka yi ri, Lava yaka etempeleni va khongoteriwa ku hundzuka. Siku rin'wana Yeremiya a lerisiwa hi hosi Xikwembu ku ya yima enyangweni ya tempele. A vulavula ni va ka Yuda hinkwavo lava nghenaka ku ya gandzela eka yona. Leri hi rona rito ra hosi leri a va khongoteleke ha rona leswaku va yingisa rona. Mina hosi ya matimba hinkwawo, Xikwembu xa Israyele ndzi ri, Lulamisani mahanyelo ya n'wina mi tshika ni mintirho ya n'wina leyo biha, kutani ndzi ta tlhela ndzi mi tshamisisa endhawini leyi. Leri hi rona rito ra Xikwembu vamakwerhu. Xi vula tano Xikwembu hikuva a xi hlundzukile. Xi vula tano Xikwembu hikuva e vana va xona a va xi khomisa tingana. E vana va xona lava xi va rhandzaka. Hikokwalaho xi nga rhumela Yeremiya xi ku, Famba u ya byela vanhu lava leswaku a va ye emakaya ya vona va ya lunghisa etimhaka ta vona ta mahanyele lama yo biha na tindlela leti to ka ti nga tshamisekangi. Xikwembu xi vurisa sweswo hikuva a xi va rhandza vana va xona vana va Israyele. Nakona laniwani hi vona eku hlundzuka ka Xikwembu hi tlhela hi vona eku rivalela ka Xikwembu. Hikuva xi ri aka vona loko va lunghisile etimhaka ta vona, xi ta tlhela xi va tshamisisa endhawini leyi, xi ta tlhela xi va tshamisisa etempeleni. Loko buku yi ya mahlweni kwala hi nga hlaya kona, Xikwembu xi ri ka Yeremiya, famba u ya byela vana va mina vana va Israyele, leswaku loko vo ya lunghisa leswi ni va byelaka swona, ndzi ta tlhela ndzi va Xikwembu xa vona na vona va ta tlhela va va vana va mina. Nakambe laniwani ha vona eku hlundzuka ka Xikwembu kambe ku ri na tintswalo endzeni ka kona. Vamakwerhu namuntlha i siku ra vu 15 hi ri aka lockdown. Hi n'wi twile emurhangeri wa tiko ra hina vona tatani Ramaphosa leswaku va ngetelerile na masiku ya lockdown leswaku hi ti pfalela etindlwini ta hina hi ta kota eku pona eka xinghunghumana lexi hi ta kota ku pona eka ntungu luwani. Vamakwerhu hi nga langutisi nkarhi lowu ku ri nkarhi wa ku xaniseka hi nga langutisi nkarhi lowu ku ri nkarhi wa nhlomulo a hi tekeni nkarhi lowu hi wu endla nkarhi lowu hlawulekeke. A hi tekeni nkarhi lowu na ku wu langutisa ku ri nkarhi lowu nga ta hi vuyisela emihandzu leyinene. A hi yeni vamakwerhu hi ya rhamba Hosi ya hina Yesu Kreste leswaku a ta a ta nghena etimbilwini ta hina hikuva na Bibele ya vula ka Swivuriso 4:23 leswaku embilu ya munhu yi fanele yi hlayisiwa eku tlula swilo hinkwaswo hikuva hi xona i xihlovo xa vutomi. Loko Hosi Yesu a akile etimbilwini ta hina. A hi basisile ka hinkwaswo leswi swi nga ndzeni ka timbilu ta hina leswi swo ka swi nga basanga. Hi ta kota ku ya emahlweni ka Xikwembu xa hina hi ri na ntiyiso, kutani Xikwembu xi ta hi twela evusiwana. E Xikwembu xi ta twa eswirilo swa hina. E Xikwembu xi ta hi lwela, e Xikwembu xi ta hi hlulela. U vula tano Hosi Solomoni eka xikhongelo xa yena xa matimba. A ku, We Xikwembu, vusiku na nhlikanhi languta tempele leyi ya wena. Hikuva a swi tiva Solomoni leswaku loko mahlo ya Xikwembu yo suka etempeleni, a ku nge he vi etempele leyi vanhu va yaka va ya gandzela eka yona. I nkarhi na hina sweswiwani, vamakwerhu, etindlwini ta hina, eswihundleni swa hina, hi rhamba Xikwembu xa hina leswaku ri hi kombela leswaku ri evusiku ni nhlikani xi languta etindlu ta hina lomu hi nga ti pfalela kona, hikuva hi yona ndhawu leyi sweswiwani hi kotaka eku huwelela evito ra Xikwembu. Hi yona ndhawu leyi sweswiwani hi kotaka eku dunisa eXikwembu xa hina. EXikwembu xa hina xi ta hi twela vusiwana ntsena loko hi ri na ntiyiso emahlweni ka xona. Vamakwerhu, ingaku eXikwembu lexi xa hina, eXikwembu xa rirhandzu, eXikwembu xa ntwelo vusiwana, xi nga kokela etimbilu ta hina eka xona, hi ku loko xi ta tlhela xi hi tshamisisa etempeleni ya xona, hi ri vanhu lava hi hanyaka evutomi lebyinene, hi ri vanhu lava hi hlayisaka milawu ya xona, hi ri vanhu lava hi hlayisaka eswiletelo swa xona, hi ri vanhu lava hi hlayisaka eswiboho swa xona. Xikwembu xi ta hi endla hi vunene vamakwerhu. Xikwembu xa hina xi hi rhandzile, Xikwembu xa hina xa hi rhandza, Xikwembu xa hina xi ta tshama xi karhi xi hi rhandza hi minkarhi hinkwayo. Xikwembu xa hina xi ta hi lwela, Xikwembu xa hina xi ta hi hlulela eka ndzingo lowu nga kona. Amen. A hi khongeleni vamakwerhu. Eka wena Xikwembu xa matimba hinkwawo, eka wena Xikwembu xa le henhla-henhla. Hi nkarhi ha hokoloka masiku hinkwawo, hi nkarhi ha bokoloka masiku hinkwawo, eku tisa swirilo swa hina emahlweni ka wena. Yingisa eswirilo swa hina, Tata wa hina wa le matilweni. Yingisa swikhongelo swa hina. Hi kombela leswiwani hi vito lerikulukumba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen.